Saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang sundalo, tinataya kong aking buhay para sa ating kapayapaan. Sa panahon ng pandemya, kami ang patuloy na humaharap sa frontline 24 oras. Kaming mga guro ang gumagabay sa edukasyon ng mga kabataan. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free College Education Law. Para sa aming edukasyon. MSME Law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. At starter number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Boy ng mga tugang, iguana kitang unyanin, bali 20 minutos na sana antes po na magabot ang oras na alas 9. Pasensya na po sa satuyang mga paraan tabay ta nawara kami nin magkapirang minuto ano. Ta nagkaigwa po nin interruption. Boy no, baad magtambay man na maray aratsana at baad magtambay man nin maray si Madam. Diyan sa SSS, atensyon po kay Mrs. Beatrice Barameda. Ipapasimbag niya to at yan. Unconcerned nindo dyan po sa SSS. Okay, balikan ko si Rocky. Rocky, please go ahead, tabi Rocky. Salamat, manager. Din dahil pa sa nanaloy, nag-ulay-ulay kami ni Sir Nel Quinones kan Municipal Disaster Risk Reduction Management Council. Kaswapon pala na tabi manager, pinapod niya sa mga barangay official sa 42 na barangay kan na Banuanin na Buwa, Camarines Sur. Ninulit preparasyon niyo tabi manager sa panagos na paglangkabakan na COVID adig sa tuyang lugar na kung nasain man sa urulay kaso hapon sabi ni Sir Nel din i-monitor lambang mga nag-abot sa side ng mga barangay. Tabi ni Bagatabi, manager sa Banuan kang Nabwa, may mga abroad na hali sa ibang nasyon na minauruli digdi. And dahil man lamang nagkukonsisi sa mga barangay, dapat barangay, kapitan mismo tabi manager, asin man si Simon na barangay Kagawan, ang nakadistinok sa lambang zona or sityo, kinakaipuan na ilipod sa barangay, kung nasisayan mga nag-arabot na kinakaipuan na dahil kaiguanin na mga nagpositibo sa COVID-19. Ikot pa man ki Sernel Quinones kan MPDC o Municipal Disaster Risk Reduction Management Council, iniyot pinagsubo sa sainda ni Mayor Pera Sibulan na i-monitor asin man naman sa mga nag-arabot na mayo din mayong bakuna asin man kinakaipuan sila na i-quarantine at hindi sa nagkatirang mga quarantine facilities sa mga kanabuat ang galing dahi maglalakop na COVID-19 digdi sa Banuan, Candabua, Camarines Sur. Dagdag naman ito sa radio lokal para sa Radio Ronda Iriga, si Rocky Bayuso. Okay, salamat sa imo Rocky. Sa dagdag na bareta,
Bali mga tugang, 17 minutos antes po na magabot ang oras na alas 9 nin pagkaaga digdi po sa satuyang pagribahan. Bay ng mga tugang, hagadon ta daw po ang legal na opinion. Dapit po digdi sa pagpangalad po sa mga bakong-bakunado na magruluwas sa saindapong residensya. Kung igwa po ninin legal impediment or nadadalnyaran po, nararaot man ang saindapong diretso sa Bill of Rights kan sa tuyang konstitusyon. Yaon po sa ibong niya itong linya ngunyan, si Fiscal Freddy Nohara, taga-iriga po adi. Classmate, maray na ramrag po kanimo tabi. Diyos maray ramrag kaninyo, classmate Melvin, and to all people of Rinconada and Iriga City. Good morning po. Opo, napababaoy po kami makiumungasan na tabi. Tama raw po na pinagbubuot na diri po matugutan na magluwas sa baloy, maglunad po sa unuman na klaseng pampublikong transportasyon, an pong mga bukong bakunado tabi? Tungkol kaya na classmate, una ko munang gustong tukaron ang Constitution. Opo. 1987 Constitution kan Pilipinas sa Article 3 at sa pinag-aapod na Bill of Rights. Opo. Pinagagarantiyan duman, I will just read it in English. Itong the right to travel shall not be impaired. Ayan. Opo. Yan ang general rule. Dahil mo, ang state, ang estado, dahil pwedeng pagbawalan. Deprive ang mga tao na mag-travel. Opo. Okay? Pero may exception yan. Okay? Except, ang sarong exception kaya is public health. I see. Itong ining nangyayari ngunyan, pandemic, it concerns the public health. Okay? Opo. Pero sa Constitution, para ma-exercise kan estado Napuputol ka tabi, classmate. Okay. Opo. Okay na po. Okay na tabi. Kung Catholic institution exception, there must be a law. It's made it provided by law. So itong pag-restrict, pag-travel kan mga tao, it should be subjected to a law. Okay. Ngunyan, makapot ka sa present panahon. Igwa kita ng tungkol sa pag-restrict. Sa pagkatulog ko, mayo pa. Mayo kitang na nag-restrict kan pag-travel to enforce the constitutional provision. Ngayon, daroan state, ang gobyerno, ini-invoke si Republic Act 118 mandatory reporting kan infectious disease kan aron kay COVID. Itong ito, baguman to, padapit duman sa restriction kan kan mga tao. Ang pinag-mamandato katong laing to, i-report, kung ikaw kang infectious disease, i-report mo sa DOH o sa local health authorities. Bakong sakop katong laing to, ang pag-restrict kan pag-travel. So, ngunyan, kung haputon mo ako, kung igwang lay na nagsusuporta kaning pagbabawal na magluwas, sasabihin ko mayo. Mayong lay. Mayo pang lay kaning. So, nadagog ko si Presidente Duterte na he's invoking daw itong kanyang powers bilang President. But there must be a law because the constitutional provision on the liberty of abode or the right to travel is clear na di mo pwedeng i-restrict ang pag-travel kan mga tao.
Opo. Ayun. Okay. So siguro man, pwede garo, pakiulay na sana. Na pakiusipan tabi na, oy, di nang una ka mo magluluwas, so bakong bakunado. Pwede yan. Aha. Ito kayang, aram mo, dapat itong Congress nagpasa ng lay during mas katong last year, Aha. dapat pinag-certifyan as urgent bill Opo. itong lay na pwedeng mag-restrict sa pag-travel. Aha. Eh, sa nahihiling ko, mayong ginibo ang Congress. Aha. Mayong ginibong lay na kayo. Ito, pinag-i-invoke nilang lay, baka man itong tama, baka man applicable sa present situation. Opo. Na itong Langton, Republic Act 11332 garuto, Opo. mandatory reporting lang na pag ikaw nag-positive ka, you have to report it to the local health authorities or sa Opo. Department of Health. Opo. So, dahil man saklaw, dahil sakop ang pag-restrict ang travel. So, ang general rule, dahil mo pwedeng ma-impair itong rights, itong karapatan kan mga tao to travel because that is guaranteed by knowledge of the Constitution, Article Opo. 3, Bill of Rights. Aha. So, itong exception will apply if there is a law passed by Aha. Congress enforcing that provision. So, sa pagkakaintindi ko, mayo man Iyo po. O paano tabi fiscal kung maggibo po nin executive order ang presidente? Magkaigwa daw yan in visa? Executive order sala? classmate, itong executive order, baka umayan law, baka umayan lay. Aha. Pag pinagsasabing lay, pag iyan penal law, pag sinabing criminal or penal law, Aha. it must be an act of The Congress. Congress. Aha. Yan, act of Congress. Opo. And the President, under the President Constitution, has no legislative power unlike itong 1973 Constitution na Opo. si Presidente Marcos, igwang amendment number 6. Aha. You cannot invoke that an executive order because that is not a law. Pwede lang yung executive order sa mga executive department, sa mga opisina, susundin. Iyo po. Okay. Patang tao, classmate, you cannot restrict it because that is human rights yan eh. Aha. Karapatan kang tao dyan na pinagagarantihan kan 1987 Constitution. So, pwedeng sabi mo, makiulay, yes. Pero if you arrest the citizens, the people, there's no law. Anong batas? Iyo po. Anong batas ang i-charge mo kami sa prosecutor? What law shall be Aha. was violated or will be violated? Iyo po. Pwede ko ta nalagpasar nin lay pala ng Kongreso ta this is concerning the public health. Should be. It should have been the case, classmate. Aha. During the lull, itong last year kami nag-igwang lull, or itong medyo nagbabaan mga Aha. naging pabaya kita, naging complacent kita, even the Congress, even the Department of Health, sa hiling ko lang, my Aha. opinion, dahil hindi naghiro. Opo. There should be some preventive measures na pinag-adapt nila. Opo. Katong onset pa lang kanito, meaning COVID kan 2020, Opo. iyo man na pinagdadakop si mga tao nagluluwas. Ano i-charge mo? Maybe, resistance or disobedience. Aha. Pero there must be a law na ano bang pinagbalgar ninda. Aha. Kung mayo kang law na isasay sa kaso mo, pakakawaran mo yan. Aha. Pakakawaran mo. Ngunyan pati, garo mamumugtak sa alanganon ang mga barangay officials tabi piskal. Taan sabi kan presidente, dinirhiran o sinugo ang mga punong barangay na daida pagpaluwason ang mga bakong bakunado. So papaano kung kami man ang balikan? Correct. Even a classmate, a barangay tanod, even barangay chairman or barangay captains can be charged with arbitrary detention or even unlawful arrest. Aha. So, that is a criminal act. Aha. That is a crime. Opo. If you arrest an individual without legal ground, that is violation of Article 124 of the Revised Penal Code on Opo. arbitrary detention. Okay, so sigurado pala magkakaigwa kaninin kuyan po. Petisyon baal sa Korte Suprema darahon pa kan
sa tuyang mga legal expert tabi piskal? Well, but it's too late. Pwedeng darahon yan, pero alam mo na, naiipit ka mo, lalo itong mga pinagsugong mga barangay officials na Iyo po. amuan sinugong because the President exercises administrative supervisions over local government officials. Opo. So, you have to comply with that. Opo. Kung bahala na ka mo, kung charge ka mo, depends on you sa diri nindo. But there is a directive coming from knowledge of the President to barangay officials to implement this. Opo. Mamumugtak ka mo sa sitwasyon na makukompromiso ka mo between complying with the order of the President and facing criminal charges. Opo. Digdi man po sa pagbabawal, halimbawa, na maglunad dyan sa mga public utility vehicles, is this valid, piskal? Yun na nga ni classmate, ginagarantiyan kan constitution yan. Na hindi mo pwedeng i-restrict ang pagta-travel ng tao. Hindi mo, ang nakalagay, the right of the people to travel cannot be impaired or restricted. Except national emergency, itong public health, public safety, as may be provided by the law. So itong exception na to, dapat igumulahi. That is, ang pinag-apod Ken, that is not self-executory. There must be a law enforcing that provisions of the Constitution. Kasi yan ang pinagsasabi itong phrase na as may be provided by a law. So there must be a law. So digdi nagkulang talaga. May kakulangan. Although po pwede man palan pero di ginibo. Yun nga kaya naiipit ka mo because sa nagong ko sa TV kan Presidente, I am ordering barangay officials to implement this, to arrest persons coming out without vaccination. So maiipit ka mo. Opo. You can follow the President, you can follow that, but pag haputon mo ako, pwede ka mong ma-charge. So, sa bilang professor kan law, yes, there is a law. Revised Penal Code, Article 124, arbitrary detention. If you detain a person without legal ground, that is arbitrary detention. So, you have to choose whether to follow. Iyo po. Okay. So at least, Piskal Tabi, nagkaigwa kami nin ideya sa imong mga paliwanag. Salamat po maray sa paglilinaw mo pong iyan. Hey, your classmate. Good morning to all. Okay, so more power Tabi, Piskal Freddy Nohara. Okay, yan po mga tugang si Piskal Freddy Nohara. Nakaulay niya to dapit po digdi sa pinagsasabi ni Presidente Rodrigo Duterte. Singko minutos antes mga tugang na magabot ang oras na alas 9. Kadakol na patikan mga nagre-react po digdi. Sabi po kan sa tuyang mga paraan tabay, halis sa 4061, pakiulayan na sa nanindo Tabi na dai magruluwas sa mga bakong bakunado. Sabi man po kan 7580, tugutan na po yan gabos, pabayaan na sana. Matada sumatibay. Grabe ba? Grabe man ni grabe man po yan. Dapat po kuyan kita, protective kita digdi po sa satuyang kapwa. Bako sana sa satuyang sadiri, kundi sa satuyang kapwa. 4 minutos antes mga tugang an alas 9 ngunyanin pagkaaga. Si Melvin Parayoka, amo na! Aber daw ta antes po kan kuyan yaw na, pinaghahalat-halat ta na sana. An kuyan po, an SSS, okay. Bueno, arachan sa ng mga tugang, mabelta po kita, makalisa na ang nagkakaperang hanap buhay.
Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Star Margarine. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang porsyon ay hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng F&S Beauty Salon, owned and managed by Shireen O. Sanchez. Ngunyan, bukas na makukuha sa kanto sana kan East Chapel kan San Nicolas, Iriga City. F&S Beauty Salon. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masilbi na siya. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang sundalo, tinataya kong aking buhay para sa ating kapayapaan. Sa panahon ng pandemya, kami ang patuloy na humaharap sa frontline 24 oras. Kaming mga guro ang gumagabay sa edukasyon ng mga kabataan. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Saro sa mga partikular na helang kan mga senior citizen ngunyan ay ang katarata. Pag iguwa ang katarata, ang pagiling mo ay malalabo. May puting layer na nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. Ang iBerry ay epektibong bulong sa katarata asin iba pang namamatian sa panlalabo. Ang iBerry ay may bilberry asin ini gibo hali sa Estados Unidos. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog na mata dahil sa sobrang gamit ng cellphone asin computer. Ang iBerry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watson's asin mga suking butika. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free College Education Law. Para sa aming edukasyon, MSME Law. batas para sa aming kabuhayan, Climate Change Act. mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Boy na mga tugang, igwa na kita nin eksakto ko niyan alas 9 po nin pagkaaga. Si Melvin Parayoga, amo na. Oy, salamat. Yaw na po sa ibong nyatong linya ngunyan ang SSS. Makakaibahan ta po ang magayon na spokesperson kan SSS Iriga, si Ma'am Grace Sanao. Ma'am, good morning po, tabi. Hello, ma'am. Good morning po. Hello, ma'am. Apa, ma'am, good morning. Mabuting araw po. Opo. Ma'am, napaapod po kami Hello? sa inyo. Hello, ma'am. Di kita na dadangog. Halag mo na. Hello, ma'am. Good morning. Hello, ma'am. Good morning po. Hello, ma'am. Good morning. Ba't nawawala? Ba't napuputol tayo? Si Melvin Parayoga, amo na. Okay, ba't napuputol tayo? Kaulay ta na. Magayonon ko taan signal mga tugang dyan sa SSS. Kaya lang napuputol kita. Gwapo ngunyan mga tugang nin update ang PNP Iriga na arestar po sa manhunt operation kan Iriga PNP sa kasong pagbalga sa illegal na sugal 1602. 40 anyos po na parauma. Soltero kan Cristo Rey Ciudad kan Iriga. Inaristar po ngunyan na aga sa bertud kan mandamiento de arresto. Ano? Okay. Opo, sige.
Okay na. Ma'am Grace, good morning po. Ma'am Grace, good morning. Ako po monitor. Alat ko na, dyan na lang ako. Sandali lang po, Mr. Mike. Hello, Ma'am Grace. Magandang umaga po sa inyo. Mabuting araw, sir. Happy New Year. Happy New Year po. Napatawag po kami sa inyo, ma'am, kasi po may naitawag po sa aking concern ang isa pong pensioner po natin na Okay po. ito po yung kwento ng kanyang misis. From Bato po ito. Okay po. Ganito po yung kwento ni Ma'am Beatrice Barameda ng Bato, Camarines Sur. Opo. Na di umano, nung December po, wala pong pumasok sa pensyon po ng kanyang asawa. Oh. Opo. At pagdating po nung January, ngayon pong Enero, mayroon na uli. Nagtatanong lang po sila. Baka po, ano daw po yung nangyari po dito? Ang pinakamaganda pong gawin dyan, following our protocol, Okay, mga tugang. Naputol pa kami. Okay. hello, sir. Sige po, ma'am. Pwede na po, ma'am. Po. Okay po. Doon sir ng pensioner na Mrs. Barameda, ang hello? Sa IT po natin ngayon, sa internet, hindi po makalagin sa portal po ng SSS. Opo. Pwede po sa inyo na pumunta dyan, ma'am. Meron po kami
nung una na mag-register siya? Magpapa Okay, mga tugang, garo kita sinanglag digdiha. Alas 9:10 mga tugang, ang satuyang oras ngunyan. Boy ng mga tugang, aratyan, mabelta po kita, makaliisan ng mga tugang, ang nagkakapira pa niya itong mga hanap buhay. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban Hello, sa good morning radiation? po. Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinlag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, hulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Igwa na kita mga tugang, ninbali po 14 minutos, makalihis ang alas 9. Binparayoga, amo na! Okay, nag-apod sa tuya, ito pong may concern. Arog tabi ka ni Mrs. Barameda, pakikontak mo na sana po. O kaya kung daiman, magdyan ka po nin personal, hanapon po nindo si Ma'am Grace Sanaw, ta ngani po na maaraman nindo.
ito pong mga bagay-bagay, tayo ni palan sa iyang mister, bako pa managadan, kundi, kuyan sana, medyo may edad na kaya. Ano? Okay. Dapat magpakusog-kusog ka mo, mga senior citizen. Si Melvin Parayoga, amo na! Okay, balikan ko si Philip Barasena. Philip, good morning, Giraray. Salamat, Giraray Tabing Manager. Morning liwat sa mga parantatay niya to. Good morning si Anjo Trinidad. And nanginginot sa sorbi na sa mayor. Kaya ako ano sa mayor nanginginot. Tagaawad ang pagkakandidatuhan sa mayor nanginginot ang sorbi kay Anjo Trinidad. Pambiram, punarog na kaya na dalaga kan politika di sa iriga. Pero pag-abot ka sa dalagan ka na politika di siyudad kan iriga. Oo. May mga nagluluwas na survey na talagang sa mayor ang nanginginutan si Conchal Ros Orolpo. Nagsusunod si Nunukoy. Pantulusan na si Vice Mayor Rex Oliva. So ika-4 si Isay? Mayo bagang nagluluwas naman sa ika-4. Garo hindi man si Prahinal. 4 baga ang kandidato digdi? Oo, si Prahinal gayo dan pang-4. Oh. Bakong kompleto. Bakong kompleto ang sorbing yan? Kung yan na nagsorbi ba kung man taga-digdi? Taga Siyudad Canaga. Ano yan ka? Ang pati, sa basado sa sorbi kayo ni, nabasa ko duman, dahil ko na magpangaranan itong nagsorbi, junior enumerator. Kana sarong nakulang kumpanya na nagpapasorbe konpiraan na Tios digdis Siyudad Caniriga, sinusorbe ninda kung arin o sa irisayan mga Tios na pamilya sa Siyudad Caniriga. Tapos may itataw sinda na bagas kung anong mga pwedeng pakinabangan kan sarong pamilya. Bako man daw na kiisay kangaya. O pag sinabing Philip Barasena, tatawan ta kangayanin bagas. Bako. Bako. Nakaulay ko nan para sorbing ini. Dasarong nakulang kumpanya na nagdadara sa Sainda, digdi sa tuyang lugar. Taganaga ini. Kundi an kunyan digdi, aging ani kayan nagsorbe man sinda. Duman sa mga talibot-libot ninda ang mga barangay digdi Siyudad Caniriga. Hinahanap ninda sa mga Tios. Kunyan iban naman so nasorbe ninda. Manunod na sa politika. Kaya ang gutdaan sarong negosyante digdi sa Siyudad Caniriga, dakulang negosyante. Sa nagpaparatao nga akong kwarta digdi sa Team 1 Iriga. Unong yata kulilat. Kamo sa sorbe. Ano nga nangyayari? Sayang nga kasin tabong para tao ko kaninyo. Pambihira niya ako. Ang guton da, ining sarong dakulang negosyante digdi sa Iriga. Kaya pinagsabihan itong grupo kan Team 1 Iriga na maghinguwa nga kamo ta. Kulilat pati nga kamo sa sorbe ngunyan. Sayang kan kwarta, milyon na itinataw ko sendo. Bihira niya ako. Bistado man ini sa Iriga, sige man kanyan pakiaram sa mga politiko digdi sa Siyudad Caniriga tuyong may eleksyon. Kaya ang pinaggangalas niya kaya, sige ang taon niya ng kwarta sa sarong partido digdi sa Siyudad Caniriga, kulilat sa survey. Pambihira niya ako. Siyempre, maanggot. Ining negosyanting ini. Kung yata arog kayan, at paparatao man nga ako ng kwarta, daog siya nga ka mo. Kaya itong na nagpaparagastos. Kaya ilugod niya nanginot sa survey.
Pero ang nangyayari kaya... Ang survey, bako pa man yan boto. Oo. Maaaraman yan pag katapos ng eleksyon. Oo. Kung totoo sa survey. Ayo. Minsan ang mga survey mga ngunyan. Namin tisman. Aha. Ang paghuna kaya kanila, pag nanginot sa survey, gana na. Ang ibang mga kaalyado ka na mga politiko. Bako man yan basihan ang survey. Aha. Ang basihan dyan, ang boto. Ayo. Sumako anindong boto, kung isa yan dakol, yan tamang survey. Pero ang mga araw kayo ng survey, minsan, pwede nga ning magpa-survey man kita sa sadirita. Kung tutubulan man kita kan tao, di dakol man ang mawibinserta. Kaya ang mga survey, minsan alanganin na gana, alanganin na daw. Pero perde gana baga ang survey kung minsan. Dahil mo man masiguro ang sinasabi kan mga sinurbihan ninda. Ito pating nag-survey ang nakabugtak, Surbaw. Surbaw na itong titulo kansen ng pag-survey. Kapit sa mga kandidatong alkalde digdi sa siyudad kan Iriga. Ang pinaggangalas ko kaya duman, kung nga tatanagin ko lilat, si Vice Mayor Sani Maestrado. Ay, Konsyal Sani Maestrado. Tapos si Kagawad Daday Robles, si Kagawad Inandinyo, Kagawad Kapitan Narspa, Magiging Future, Kagawad Mac Timinya. Ayan dan mga kulilat sa survey. Bihira niya ako. Pero alanganin man niya ako mga survey yan. Kundi maibatabi kita manager, di ba sa mga online, kadakol na reklamo. Ining mga sa online shopping na ibang mga kababayan niya to gusto nila magkuha kan mga produkto, magbakal sa online. Ang problema digdi, pag na-receive mo na, pati pwedeng bukasan. Abutin na kayan, itong ma-deliver. Kapag binukasan, good as sold na da. Bakal na. Kumbira niya ako. Ako nga niyan, in-order ko itong portable radio na Alionsan brand. Itaw bagat ako, Baoping. Made in China. Order ko niya ako made in US, kaya minsan mayo na akong tiwala. At ako minsan, di ba, buy one, take one, raot pa susaro. Kaya dapat na ipakatiwala ka ng mga online na ini. Minsan, digdingan sa sarong online company na nagde-deliver, digdiserad kan Iriga, nagpaparadiskusyon na baga sa itong mga para-deliver. Tamo nga, kunyan nga, pakarayon nga nindo. Arog nga kayo ni. Talaan dineliver, bukas na, kulang pa. Pagpaparanggutan itong mga yaon sa delivery. Digdi sa sarong para-deliver kan mga online. Digdi mismo yun sa may tangod ni dating Vice Governor Atty. Anoy Trinidad. Na-obserbaran ko talaga niya kung may mga kalungkutan pala ining sa online. Ang gusto nitong sarong lalaki, pabayadon pa nga ka mo. Duman niya sa nawawara na pyesa. Kamu nga, grabe nga ginigibunin ng mga panluluko. Bira niya po. Dahil na nakakagirong itong mga para-deliver sa para taraman kay itong sarong lalaki na napasala to deliver sa iya na kulangan. Kamu nga, pwede talaga kamong iakusar. Nga po, pag-araw kayan talagang magulo. Yan ang mga sa online shopping na ini. Kaya mga kababayan niya to, kampanya kumana dahil magpara kunyan kayong sabi nga niyan, tangkilig kayong mga online na ini. Minsan may mga panluloko talaga na ginigibo ang mga ino-orderan.
Yan yung mga para deliver, mayo man yung problema. Kundi sa mga ino-orderan, minsan, salaan mga itinataong produkto na ino-order kana sarong nag-order. Yanan so fast. Herak man baga. Masakit makuan kwarta, tapos lulukuhon pa kayong masa online shopping name. So, initabi manager, na sa kuyang mga heras na informasyon, alidigdisa sa kuyang location, ini man si Philip Baracena, RPN, Radio Ronda. Okay, salamat sa imo karundang Philip. Maluway-luway naman po kami mga tugang na mamaaram ngunyan. Digdi po sa satuyang pag-iribahan sa programang Amuna. Sa satuya po mga nakatuwang, ako po ang sa indong lingkod, Melvin Barayoga. Diyos mabalos po. Si Melvin Barayoga.